So tá as a dón a bheith an seo inniu agus bhain mé taitneamh as na chaint a lig agus an ceol agus níos ag Ciarán lá tá chaint faoi mats chun cabhar a thuirt scríb dul uair colla. So just tá a lán rudaí le haisbont a gom inis agus ar dús caiimrá a bronnarm fa caiid am chuid géilge bhí géilge Michael or gom jablí na hinach inis tá na focail ag teachtar as go scopaí inniu ach tá a lán cailse mi ceann áiseanna ach ba sé gom imagine marachas dói. So just tá mé just chun caint ar cúpla rudaí technoliaachtaí rudaí mar sin ach seo turas beag just tá mé chun tuair síos a dhéanamh ar takeíocht matamaitice agus cadasbrí le sin I máúd ar an technoliacht éisteáid sa Math Support Centre. Chuir síos ar na haicfaní atá ar fáil duna micléon a lig agus beaganí ar de buntáistí agus na míbhuntáistí. Now bhí daoine níos fearr a lomsa a lóirt fa technoliacht níos luútha. Tá 5 mór in aireann agus ar fud an domhan le maths. Agus tá a lán páistí ag teachtaiste go dtí na hOllscoil agus níl an thuiscint acu. Tá na marcs acu ón ardteist. So tá an level acu, beidir tá ard level B nó C acu, agus tá cuid acu Michael or ach níl an thuiscint acu. Tá si tréis tá a lán acu tréis an maths a eolaim ach níl an tuiscint acu. Agus is 5 mór ann. Ar dús déanann níos mó micléon maths don ardteist ná ábhar a bit eile. Déanann níos mó micléon maths. Agus an sin san ollscoil déanann níos mó micléon maths gan rogha ná ábhar a bit eile. So inneall tóracht caithfidh sé math a dhéanamh sa chéad bliain san ollscoil. Oideachas caithfidh sé math a dhéanamh. Argadis agus rudaí mar sin caithfidh sí matamaitice a dhéanamh. Agus is 5 mór ann. Níl na hOllscoil ag éirí an caighdeán a ísliú. So tá muid ag éirí an céime a thuirtdóibh ach níl muid ag éirí an caighdeán ísliú agus sé an fá bhfuil taithíocht ann. Tá a lán taithíocht ann den cuidir mód a hOllscoil chun cabhar a thuirtdóibh. So cabhar a thuirt a duine bit sin máúd le feimena atá acu sa maths. Tá fine sé ging agus ba sé a ging ar bómate. Go ndéanann na micléon I bhfad níos fearr ina good scrúdaithe go háirithe na micléon leaga. Sin iad na micléon a téans go dtí Math Support Centre. Okay? So téann sí ahan lá agus dí ar ní tagann fiabhsú ar a cuid maths. Okay? Ach tá feibeging na micléon a bín imní orthú. Sin rud is fearr. Níl siad ag éirí ceiste cór ormsa nó duine be listen ní hiigim an rud sin. Agus bín agla orthú, agus caiimid rudacin a dhéanamh faoi. Agus cuma faoin rud sin. So, seo sampla de macléon a bháin tar éis an chéad bbliain, just tá sé merle Harómi chun astrú. Just it's been a lifeline at a level to cope on my own. When you have a problem, it's simply answered, I love maths. Anyway. But saying Líne's tábhachtach is definitely given me the help and confidence I needed. So, bhí an cailín sin in an tús a cóir le ahan 5 I maths. Ribh sin just bhí agla or he just bhí muid an confidence a thuirtí. So seo the sample amháin, níl mé chun math ar bith a múnú gríb inniu, beidir sample amháin is dói. Seo just an fíneise. An céad bhí an óileacht nád a thucht, agus sin an ardteist, so an level ardteist, higher ordinary D. Seo an mark ag deir an céad bhliain do na daoine nach ró ag dul go dtí agus Harrow like higher is come off sin, bhí sé Michael or. Ach
Híos an sin, ordinary level B, seo an mark de grá, de na daoine, nach téan scoidí an takeíocht, ach an sin an mark de na daoine a téan achan seachtain. So sé sin ionta tábhachtach. Is cum lomsa fa sin. Ach de réir na húdarás sa máúd, agus de réir na mic léinn. An bliain in dhé sin haspáin mé an tabla sin do na mic léinn, agus tháinig a lán a níos mó daoine go dtí mat support. So seo na hibhar, so sa chéad bliain, tá timpeall 8,000 mic léinn i máúd, agus tá timpeall 1,000 mic léinn a dhéanamh matamaitice. So an orí, sin fár nach bhfuil grúig ar bith fáca gom, an orí tháinig 600 mic léinn agus an na curtainna. Agus bhí sé dochreide an orí. So seo just sampla duna tá sé dúracha ach just tá seomra a ging, tá board a ging agus tagans na mic léinn a stig. Ní gád ó dul a stig, just ten sé a stig agus hí sé agus thosaí sé gobar agus bíon na seo Jim McCabe just ag dul timpeall agus tá teagaisc eile an sin. Tá sínta sim níl tú an difriúil idir an mac léinn agus an múntóir a dhéanamh amach. Tá sé ionta bhíon crack ar bith a ging ann agus sin Jim ag pósáil mar. Ionta mai tá sé thuirt cabhar bhí siad ag gcónaí ag argóint faoi mats. Níl an ceartacha i gcónaí ach tá siad ag argóint agus é a phlé. So sin just sample amháin de mac léinn, bhí mé ag éirí eile amach cén fáin nach bhfuil na mac léinn is léige ag teacht. Is feidh mór tá an takeíocht ann, tá an cabhar ann ach fós tá mic léinn nach bhfuil ag teacht. Agus sin sample amháin. Tá agla a domhan ar a lán daoine fa a admháil go bhfuil feidh acu. Is feidh mór So an cailín sin i manúd tá obairbaile acu achan seachtain. Achan seachtain tá obairbaile acu cai siad a thuirte stig, tá ranganna teagaistí na dhé sin agus an cailín sin bhí ceist amháin agus just níor chuir sé isteach agus sin an fá. Agus ceann eile, is even lom an ceann sin. Bhí sí Michael Orr san ard teist. Bhí sí Michael Orr san ard, fuair sí B is dói, san ard level. Fuair sí B san ard level is dói. But applying them to other things. But níl an hiiscint acu, sé an fá. So, ar dús, bhí orm fógraí a dhéanamh chun bhí mé ag chur fógraí achan áit sa ollscoil chun táid oscailte táid saor, níl costar bith ann, agus sin ionta ledránach. An sin ionta ledránach táid oscail na lá. So, sorcaí mé ar cartún a chur ar. Leis bhí an achan rud eile ann. Is even lom na cén sin nach is even lom ceann sin. Just chun a bheith ar ólas ag na mic léinn nach níl muid in áire, just táid in an just sí timpeall agus é a phlé. Okay? Cai tú a bheith ionta curmach, so cai mé seo. Ní féidir leat an ceann sin a chur suas. Agus ní féidir leat an ceann sin a chur suas. Tá sé sin ar doras Smaointe ag an taobhiste, ní fé an taobhiste. Is even lom an ceann sin. Ar énos. So, go sciopí inis, nar a hens na mic léinn stig, tugamid scrúd a bunúthach dómh, just a diagnostic test, chun a dhéanamh amach cén cinna caid an atácha, agus an sin chun cabhar a thuirt dómh ina dhé sin tar cuasaí ar Líne ging. So tá mé baimid chun sampla amháin a haspáin ditse. Okay?
Bíonn fadhbanna ag mic léinn nach bhfuil a dhéanamh mathematics, so tá siad a déanamh eacnamaíoch sa chomhlaíocht an rudí mar sin agus tá cúrsa eile ann. So just tá mé chun rid. Ina dhé sin tá ranganna teagaisc breise a gcéin. Okay? Agus sé, so tá léacht acu, cai siad obairháile dhéanamh, tá ranganna teagaisc acu ina dhé sin agus seo iad ranganna teagaisc breise ar fáth just chun na rudaí atá ar na cúrsa ar Líne a phlé. Curann na mic léinn réamhphost an teagascóir le ceisna, agus banan an teagascóir úsáid as symposium. So says touchscreen atá I gceist agus tá sin an stríomh ar an scáileáin, agus an sin tá sin an é a hábháil. So ní gá donna de mic léinn rudabe a scríomh síos. Tá sin an sí an sin agus a éisteach agus ceist a cór. Tá sé ionta mai. Sin a rud again, agus haspáinní mé múdal dóibhse. Yeah, come on. So tá mé go raibh trí go scopi. Sé sin a míad buntáistí is mó. Is as muinecán mé a ní cabhán, muinecán. Agus ach anis bhí sé ionta mai sa céad bblion, so anis tá sé sa chuid is mó duna léachna, ach tá sé ionta simplí é a úsáid. Na tionscnamh eile, an focail sin scáileáin chaolta, so is 6 videos, screencasts agus podcasts a clárú chun acmhaí breise a bheith ar fáil ina mic léinn. Ná an fá do méid sin ná bíonn fadhbanna ag na mic léinn armar bis a lá ar maidin san oíche ag deire seachna agus tá muid sin an na reusable learning object a chur ar lín agus tá siad ná iad a ail armar bit. Sin an rud is táhachtach. Mí buntáiste. An saoire a lig. Caithfidh mé an saoire a lig a dhéanaan na rudaí sin. Agus anis tá beagán níos tábhachtach, so tá mé ná an airgid a thuirsta duine eile chun é dhéanamh. Okay. Is dóigh bhfuil an rud sin créicne. So tá mé chun cuideacha a haspáin dómh. So tá lán, tá na rudaí seo a lig saor. So má tá duine be ar ólas a goibh ar duine be fan na rudaí sin just chur email thugam agus. So seo é an tá sé deach ré éiscin sin Mac Support Centre. Tá na achan rudaí sin tá resources, so just tá mé chun é a haspáint. Seo. Agus tá méid ag éirí na rudaí sin a lig. So seo iad na screencasts, so na videos, podcasts, resources eile agus na ranganna a lig. Tá sé ionta beag, de bronn fa sin. So dus ceann amháin ná no níl an ceann sin. Okay. So. In this video, I want to introduce the notion of the limit and the way. Now, níl mé chun as cuma. In this video, I want to introduce the notion of the limit, and the way I'm going to do that is by studying the function f of x equal to 1 over x. Now I want to know what this function looks like, and the way I'm going to do that is by picking some values for x, putting through the function 1 over x. So Peter ó Mhuileáin as Conde Longford. Bhí muid ag glorg ar Líne na hábhar a bhí nach raibh mór an rudaí, le mór an videos agus rudaí mar sin ann, agus fuirmid airgid ón NDLR, so cai mé an ceann sin haspóntaíomh. Tá siad ionta mai, so tá sé an seo agam. NDLR, so National Digital Learning Repository. Ionta curamach bhí mé conference amháin agus dúirt mé National Digital Learning Suppository. So múna nua is stoi, ach tá siad ionta mai tugann siad airgid amach chun so tá a lán rudaí an sin ní amháin do mat do achan ábhar tá géalga bearlán rud tá siad alig ann agus tá tú ná airgid a ail. So tá Peter dhéanamh an ceann sin, so just cuid sin ábhar nach bhfuil mór an videos an agus táid chun iad a lig a chur ar Líne. Tá ceann eile go scopi súla gom. Okay, so being ruddy mar sin, so just it says handouts, yes, no.
Okay, so just top me sin a husband Eve. So says handouts atá ar foul lesson ruddy. So tá an series sin just a sum, just ruddy a sum le chéile. Agus Harrow rud a bit ar fáil go beag. Tá lán lower ánach níl maclíonn a bit a géirí an lower a léamh, but tarna lower mar sin. So just níl ach trí leathanach an agus táid an an na rudí sin a thuirtíb. Tá sé inta jazz. Agus an sin tá lán rudí. So for example tá Math Centre, Fresh. So tá mar hampla topic. Agus is féidir dolas trí an, tá sé done dara level agus done tríú level, so differentiation. Agus I'm a request ar bit ag duine. Product rule, rudí mar sin. Is féidir le duine bit dolas trí an, tá rud a bit tá scrúdathe ann, tá leathanach ann, tá video ann ar ahan ábhar mar sin, tá sé lig séir. So just count one. So just copy. Sometimes we give functions that are actual products of functions. Yeah. Two functions multiplied together. So an example would be y equals x squared times by the cosine of 3x. Okay, Jenny sé. Okay. But tá just called gá ceann agus an sin. So just gá ceann eile a haspáint díobh agus an sin by just rud amháin eile. Seo ag Ceann Academy ó Maricás dói. Now tá cosúla saibh níos luha 38,871,521 lessons. So ar ahan ábhar, níl an ggéilgáin go fóil ach tá algebra, tá maths an, tá chemic an, tá physics an, acnamíocht, argaidis, ahan rud mar sin, beholíocht, tá siad a lig ann, agus tá siad a grá tá si inta mai. So ba min an na rudí sin a haspáintíh is déanaí. Is even lom an ceann seo. So níl sé seo má caithfh aimsre ag breathnú ar na rudí sin ach tá nuair tá méid múna rudar bit i rang téim ar líne ina dhíos sin agus tá video ag an fear seo pádraig ar an ábhar céine. Agus tá sé inta jazz, inta mai, so just count go scopi routing. Oh, that sounds brilliant. Writing compound inequalities. So just kind of hashman, but tá an Theanga a úsáideann sé ionta is simply, ionta simply, tá sé ionta tábhachtach mar sin. Níl sé chun obair. Change offer. Okay, níl sé chun obair. Okay. So, just tá gá ceann eile. Okay. So, rud amháin a úsáideann. So in this example, I'm just going to do bugger. another problem. Okay. Rud amháin a fuair mé amach nach bhfuil is ag na daoine generalta go bhfuil star le mathematics. So capan siad go raibh na formula I gcónaí ann, nuair a bhí dia mar gheasar bhí an formula ann. Agus níl is go raibh sé ag fás, go bhfuil maths I gcónaí ag fás. Agus is even lom dul is tig go star na mathematica chun scéile beaga a thuirt dó faoin ábhar atá a stadar acu. Agus tá an website sin inta mai is féidir dul is tig topic ar bit nó dinner ar bit mathematicians of today, biographies. So just scéileáin go scopi an fear seo. Gauss. Ar thulatúirí faoi Gauss. Ceann duine full math tutor biography. Ceann duine daoine the mathematicians is fear riamh. Agus tá scéileáin nuair a bhí sé timpeall times up. An duine dearnach was cumlamsa. Just cuaig nómad agus ba mé craigne.
Nuair a bhí sé timpeall seacht bliain d'aois, bhí sé ar scoil, agus bhí an múntóir ag éirí aistí a cheartú. So thugraí an múntóir ar maths problem Jackar a thuirtdómh. So dúirt sé leis an rang, caithfidh tú na hibhar ó a héan go dtí a chéad a cóir le chéile, a sum. To sum them. A himul. Okay. So, closin tú an problem sin, a héan plus a dó is equal to 3, plus 3, 6, plus a cara j, plus a cuig dig, agus just tá can stop in this godíireacht. Agus ar dús níl an lá an lá go thomláin a god chuné sin a dhéanú, agus cór gabhs seacht bliain d'aois a lámh suas, agus tháinig an múntóir a lámh agus just lean sé ar ag ceartú, agus dag gabhs a lámh an ardar, agus cór an múntóir ceistear cad cear leat, agus dúirt gabhs tá an fragart se gom. So cad é an fragart? Bhfuil is ag duine be? 5,000 is cúige. So sé an slí a úsáidean gabhs, na bhí sé 7 nó 8. Cóir sé a héan plus chéad is a héan. Agus a 2 snóchas a 9, chéad is a héan. A 3 snóchas a 8, chéad is a héan. Agus fuair sé mac go sciopí go bhfuil cúige pairs mar sin, so sin 5,000 is cúige. Sé intas is simply ach caithfidh tú a bheith ag smaoinemh faoi dhéanamh. So sé intínte deas mar sin na scéaltaí beaga. Ceann eile is even lum ceol. Is even lum ceol. Agus is é seo Mark Oliver Everett an grúpa eels. Tá sé intamáid tá aerónacha ar Shrek soundtracks agus rudí mar sin. Ach bhí a dheadaí intacáiliú mar quantum physicist. Okay? Agus haró is ag Mark go raibh a dheadaí inta mar fuair sé bás nar bhí sé óg. Agus rinne BBC documentary ar an fear seo. Ag éirí aileach bhí sé dúirt sé go donna ag maths agus óíocht ar scoil. Ach le ling an uair, fáin sé amach tuiscint ar an oibre bhí dhéanamh. So seo just clip amháin, tásúla go gúil tú an áí éisian táiste inta granmhar. Hold on, just. Oh, what do we got here? This is Bobby's room. Why did I do that? Just window one. So I need rudder bit. No, shot and rud. Oh, yeah, count ela. Faster. Statistic. Where's got our statistic? Toshi Inta. Okay, so in first shot, Hans Rosling, Toshi as Sweden and Denmark, Toshi as a viewer, Toshi just ta. Och. Hashbánam na rudí seo donna micléin agus tá siad nuair atá tú géirí rud a cinnta múnú sa rang níl siad a géisteach. Nuair a hashbánan tú clip ó YouTube dóibh, tá sé bhád níos simúil. So just téimi rás níl simar béthe gomsa statistics, so téimi rás go dtí Mark níl an rud sin ag obair. Is mór an trú é sin. Okay, an animatá ar an ceann sin ná parallel worlds, parallel lives, tá sé inta éasca é thuiscint. Béidir bhfuil sé ag obair níos. No, níl sé chun obair. Tá sé inta éasca éisteach le agus, béidir go stoppi mé an sin, tá na focail imithe níos.